बताना। मैंने पहले भी बोला है, फिर से मैं बोल रहा हूँ, ताइवान स्पिरिट मेरे स्पिरिट में प्रभु ताइवान के लिए बोलता है। एक और अर्थक्वेक का झटका उससे टकराने जा रहा है, ताइवान से। A 6.3 magnitude earthquake struck 34 kilometers off the Taiwan's eastern city of Hualien this Friday. According to island's weather administration, this is the second significant quake to hit Taiwan in less than a day. ताइवान स्पिरिट मेरे स्पिरिट में प्रभु ताइवान के लिए बोलता है। एक और अर्थक्वेक का झटका उससे टकराने जा रहा है। A 6.3 magnitude earthquake struck off the coast of Taiwan's eastern city of Hualien on Friday. Despite the intensity, there were no immediate reports of damage. This is the second large quake to jolt the island in less than a day. Weather officials have warned of the risk of landslides in mountainous areas following days of rain. Taiwan lies near the junction of two tectonic plates and is prone to earthquakes. There is an earthquake. जितने भी प्रोफेसिस मैंने दिए, बस रेडी